December talni bwskang 14 salmario Tripura hasteo phai tongo Bharat hakotorni montri bokhorok Narendra Modi. Agartala Astabal thwngkholao hamkrai rijak samung bwtang chengsawi rijaknai bini yaktwino. Montri bokhorok phaino kitingwi bono lamsoknani bagwi Agartala doli kitingwi juda samung bwtang yago najakha Puro Nikhomni luajimung bai. Sap sutrao ongkhorkha, Swachhata Abhijan chengsawi rijakha montri okrani yaktwi. O Swachhata Abhijan tongnai bwskangni 17 salmari jora. Srangchalo Swachhata Abhijan chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bini logi tongo Puro Nigomni Mayor Deepak Majumdar tei kubun corporator rok. Agartala ni nuyungma bwskangni simi Swachhata samung bwtang chengsawi rijakha kwkhrang bana ninangrwmani bisingtwi. Agartala Gol Bazaro bo haino Swachhata Abhijan khlaikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha.